Boss. Bui okra saphuru tamni sasa. He, wano kokborok hino. Tam samung rwng nang phaima ba? Dara, chwng boi khoroknwi Kolkata o B.Ed pai phaimani 2 bosor kai tongkha. Amoni 10-12 ta jaga job ni bagwi apply khaimani kaisa phano se job maya. Ta business khaina bo rang khoksa phano kwrwi. Amono nini yago sotkora rang 5 lakh swk ma da mano hwnwi phaima se dara. Acha. Norokno kaisa samung rwano. Norok samungno success khai phaima kha khe. Norokno jono 10 lakh rang rwano. Suna suna nangya jat. Paisa hi paisa hoga. Jono 10 lakh? Omo tongmo samung dara, hwnkhe sari khainai tei chwngbo. Bikhum kosom parao thangwi Hamari hwnwi khoroksa bwrwi tongo. Chabi tong chabi. O chabi no norok ano rwphaima kha khe no jono 10 lakh. No PhonePe, no Google Pay. Only cash. Acha. PhonePe ge, Google Pay ge boss, Google Pay, PhonePe sende. Silence! Only 20 lakhs. You understand? You understand? Oh my God, English! You understand, boss? Bui okra saphuru tamni sasa. He, wano kokborok hino. Okra kok saphuru, nila khe khwnai tongdi. A few moments later. Chini rang chwngno swkang rwgwrta, tapor ang chabi rwano. Ei, tam kok rwgwrta khna. Ri chabi. Omtwi ya dai lalok khe nwng chwngno chalok phano khai tongo khe. Kari chabi. Norok nang rang rw pai chabi nokol phai phuru ang khulumai phuru khe, anak 20 lakh mang thani ja. Ruko jara, sabar karo. Hore. Oi, kok himnai. Rohore sindwk. Nwng o sindwgo 1 koti ni mala tongwi ba chwngno tamni 20 lakh barna hinsa. Nini bihik age chwngno soise kok sai rohorkha. Nwng o sindwk nono rwphaikhe nwng ba chwngno 50 lakh phano rwimam le. Tamni nwng chwngno 20 lakh barna hinsa. Ii! Nwng phiyok le tini. Tamni i ani yago disilai kok himnai soise no. Rwde, rwde. Rwya. Tamni rwkhe no sa nono. Kok da, kok di. Tabuk de khne da. Kok di. Kok de. Khatam. Bye bye, tata, goodbye, gaya.